Salut tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. On se retrouve pour la deuxième ouverture de ce display Impact des Destins. Et voilà, je vous présente le display. On va en prendre la dernière fois 2, 3, 4. 4. Tac, on a 4. 1, 2, 3, 4 de l'autre côté. Voilà. Et ça fait 8, 9, 10. Il va nous rester. Je compterai plus tard. Oups. Ah non, ça vaut pas plus bas. Voilà. Comme ça. Comme ça. Allez. On s'ouvre cette partie droite. Après l'autre. Tac. Hop, hop. J'espère qu'on aura des bonnes cartes. Allez. Fennec. Otaria. Trinity. Andrilex. Archeomir. Fossil Naughty Amonita. Lien spirituel. Lien spirituel. Non mais oui. Fan Club Pokémon. Amonita en reverse. Et derrière, on commence avec un Lugia. Ok. Ok, Lugia. Ok. On continue avec un Coupolin Turbo. Code 1, 2, 3, 1. Continue avec un Randodo, Fennec, Vipellière, Cheshmer, Oula, Chanchilou, Sacoche d'énergie, Brutalibré, Puissance mémoire, en reverse, on a Foussillé, et derrière, on a Harmonistar. Pour l'instant, elle n'est pas très chanceuse. Hop. 1, 2. On continue avec un Otaria. Le piqueur. Vipellière. Moko. Andrilex. Tour du chaos. Zygarde. 30% je crois.
cuillère déformée. Oh, holographique. Holographique. En reverse Mogo. Et derrière, Mew. Holographique. Ouais, il n'y a pas beaucoup. Des boosters. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Trinity. Boustorno. Ombrilex, Otaria, Riolu, Meios, Carborilé, Chenizel, on verse en cueillère déformée et d'un Otaria X. Ok, d'accord. D'où Otaria X, ok, d'accord. Attendez à venir, mais elle est venue. Yes. Pokémon normal, ok. Tac. Continue. Ça fait un point. Comment ça dépend. Tac. 1, 2, 3. Riolu, Archeomir, Vivaldin, Stracy, Fennec, récepteur aléatoire, Fossile Nutille, Monita, Caractroc, Lucario holographique. En reverse et derrière Ronflex en rare. Ok, d'accord. Pour ça, maintenant on continue avec la pile de gauche. Code 1, 2, 3, 1, 2. Spunk, Autopiqueur, Andrilex, Miaus, Smogo, méfait de la Team Rocket, Pachmila, Congorex, Andrilex en reverse, derrière Lucario en rare.
Continue avec un Fennec, Chuchmur, Chanchidou, Scrutella, Nucleos, Lien spirituel à la Kazon, Chenizel, un spray des évoluons en reverse Vivaldin, et derrière on a Zygarde. Je sais pas, c'est 30% et l'autre c'est... Oh, je sais plus. Pas grave. J'ai dû prendre un peu plus. Hop. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Tac. On débute ce booster avec un Andrilex, Topiqueur, Spring, Smogo, Postorno, Rossi, N, Brut libré, en reverse, gros ré, et arrière, sans biose. Encore deux. Hop. 1, 2, 3, 2. Pas très chanceuse, Spring, Smogo, Doudouvet, Andrilex, Vostorno, Infect, Lamentine, Ramboum, en reverse Topiqueur, et derrière on a un Coupelin holographique. Là. Et dernier booster, le gars. Oh. Hop. Trois, 1, 2. Snubble, Vivaldin, Riolu, Rondoudou, Stracy, Concorex, Milios, Attrape Méga, en reverse Kabuto, et derrière c'est quoi ça? Mega Altaria X Full Art. Yes. Je vais prendre une protège. Je garde. Pas l'abîmer. Très belle carte. Et voilà, cette ouverture prend sa fin. Petit récap.
On a une couple en graphique. J'ai aussi mis le graphique, mais je vais poser. Tac. Après, on a eu Altaria X, qui est pas mal aussi. Et on a eu sa méga évolution, Méga Altaria X. Yes, qui est très belle. Et voilà les cartes qu'on a eu. Et bah, laissez un pouce. On voit que vous êtes resté jusqu'à la fin de cette vidéo et que vous avez aimé. Laissez un commentaire si les cartes vous ont plu. L'ouverture. Et on se retrouve à une prochaine ouverture pour la dernière partie, je pense. Dernière, on verra bien. La troisième partie de ces displays. Je vous dis, passez un bon moment. Ciao. On se retrouve à la prochaine ouverture.